Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po. Mga kapako seniors, good morning. Oy, galaw-galaw mga parde. Sa mga misis, rekas-rekasan, taon na naman, sarap-sarapan ang mapremyohan. Bago, kailanman, nasaan man Mga tugang Martes pungonyan, itarap ko, petsa 27 na sa bulan Kanunyo 2023. kanatiyaka, Inipuan sa tuyang programa ang Aramon Yato. Alipat lang po iribanan tata pagtanda, pag alas 11 papasok po ang Department of Health para sa Chikahang Pangkalusugan. 11 to 12 po yan every Tuesday. kaibigan, So, antabay lang sa mga pangyayari. Ako pa sa inyong likod, Mardela, daing iba, salit sana, pero tian. Technical side, kasabay nga to dyan, mga tugang, si June Napolis, pagdating, yaon man sa DCGB Social Media Department, si Richard Astor. puti na Tresya Marilitana sa Production Assistance Center, as in sa Newsroom. Papa Mars Angels, yaon po dyan, mga tugang sina ang naka, Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustasa, si Nicole Ann Gloriani. Siyempre, pag-iriba taman dyan, sa mga interns from University of Santo Tomas de Gaspi. Good morning sa inyo, mga bait. ang aking pang And siyempre, sa mga kababayan po niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. buhok ko. Sa luwas po ang Mega Wars Patrol, kasabay tayo dyan para po sa mga istorya na nakakala po ninda. Aning maibalangibog sa manual, si mapuka ng mga turog sa pansitan. Sa mga taga-bangatabal po niya to, ay nagta magparahaloy pa. Naka-standby na mga pag-iriba. Yaon mga tugang sa linya si Ans Galero para po sa istorya nato hali dyan sa iya pong area of responsibility. Aramon ta mga pangyayari kung kumusta na ang pagkapi-kapi. Hans, good morning! Please kami na, Hans. Nasubrahan na sa pagkape. Nasobrahan na. Yan ang... Dapat konti lang baka magka-acid reflux na kung may problema ka dyan ba? Oo, nag-detox. Wow, So tama lang. Tama. Yung so ano lang, katamtaman lang. Tsaka mas masarap magkape na may kasama. Siyempre. Mahirap magkaping solo eh. Napaparami ang inom. Tsaka mas maray manangga na may kaiba. Tapos kaiba mo yung pubayadon mo. Iyan. Yung mga nakuha mong adal kay Emeritus Oy, kumusta dyan? Kumusta dyan? Nangyari. Kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, sa iba pa niya tong mga bareta, talagang decidido mo niyan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol na mas mapakusog pa ang sa indang kampanya kontra sa illegal na droga digdi sa Bicol Region. Inian sinabi ni Regional Director Edgar Jubay kung saan matapos na umabot na sa 69 ang bilang kan mga balang o balay silangan reformation centers digdi sa Bicol, naglalaom sindang talagang
pero diretso na ang kampanyang ini o kaya kontra sa illegal na droga sa Bicol region, as in makatuwang na nanggad ninda ang mga dating nagagamit ni na illegal na droga sa pagkampanya man manungod sa pagkontra kay ini. Sigun kay Jubay, dakulang tabang sigun sa iya ang mga LGUs, as in man mga barangay officials na nagtatabang para maipromotir ang sining na programa, pero ang kaipuhan man giraray ninda mismong ang kooperasyon kan mga publiko o kan mga tao o kaya kan publiko tangan inamali kaya na ang impluwensya kay ini dahilan sa padagos man giraray o kaya dakul man giraray ang mga nagkakadarakop ninda na imbelto sa illegal na droga. Pero kayan tinawan pa nin doon ni Jubay na sa pagpadagos kansen ng pagmugtak nin mga balay silangan digdi sa Bicol region, may pigta-target pa sindang ma-clear na 584 mga drug-affected barangays pa sa Kabicolan, at sinsigun sa edakula pa ini kung kaya dapat na kumbaga maging mahigot pa ang sa indang pagkondusir ni na mga anti-illegal drug operations. Sa ngunyan kooperasyon kan publiko ang hagado ninda asin man kan mga LGU para dagos-dagos na madeklarang drug cleared and bilog na Bicol region sa mga maabot pang panahon na. Yan tabi Sir Mar, ang informasyon man haliman digdi sa Albay District kay Baan o kaya Ange Galero, TCGB. Thank you very much, San. So yan po ang padagos ng kampanya kan PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, para matapos na po yan. And pati ang DILG baga, yung piglan sa rin ng bida. And yan, mga tugang ang pinakadabis talaga dyan, magkooropera ang gabos. At dakulo pa ang mga dapat na giribuhon, kasi dapat na isalbar. Yeah. Okay, so duman sa mga kababayan ta, hain na nga so NFA rice pa pamar sa mga saodan. Dahil naman tabi. Yan actually, yan ang naging problema ngunyan. Ang NFA rice, mababakal na sana sa mga kadiwa centers. Yeah. Pero yung normal na dati, igwa ni mga nagtitindi dyan sa merkado, wala na po yan ta. Primero, kanay pasar ang rice tarification law, mga tugang, naklip ang pakpak kan NFA, dahil na sinta nag-importa. Dahil ang importation ang NFA. Ang importation, itinaunang bulahos mga tugang sa mga commercial traders ta, pigsisingil na sa nakibuwis. And duman sa buwis na nakukuha, nagtagaman ng 10 billion pesos para isuporta sa mga parauma. Igwa ng sa mechanization, sa mga pangtanom, asin iba pang programa, including mga seminars. So, yung dating gibo-gibo ka NFA na pag naitaas ang presyo kan merkadong commercial rice sa merkado, na-infusin da mga tugang sa mga retailers ni mga bagas da NFA para may mapagpilian ang tao. Dahil na po yan mo yan. Para na. Iyo yan ang result, ang problema mo yan. Kaya piganap nindo sa kadiwa na lang. Kaya lang problema, yung kadiwa may pahayag na. Ewan natin kung sakop inidigdi sa Manila, sa probinsya, pero sa Manila, duman sa main office mismo kan NFA, sa NFA mismo, sa kadiwa center duman, hanggang Birnis na sa nadaa. Ang pagpabakal ng 25 pesos na kilo ng bagas, kaso nagsusupply sa indang kooperatiba, mauubos na ang supply. Anak ng tinabay na buhay natin, magtaran mo kamong duma. During the time, mga 68, araw gayan, nagriling na kami dyan. Namami ka ito, matibayon, pagmasap na anak, bibabawan ki kamuti o lagi cry. Makadugang lamang. O kaya maglanot-lanot. Alright, Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, let's come in, Jim. Yes, salamat na Mar. Maray na udto sa mga matindihan init. Iyo. Oo, malibungon, kwan sa payo. Garabibing ka? Kabibing ka? Oo. Nainit sa ibabaw, mainit sa irarom. Oo, analis nga kan nangangabayo ka magamar. Oo. Dapat mo suinit sa langit. Suinit analis nga kan daga akan ng tiempo. Bata, dahil ka man makapakaskas ta, lubak-lubak na.
Yahoo! Tayang ko ta, pwede ko tata kung makaskas ang dalagan mo, dahil mo masyadong mamati. Iyo. Kundi, paano ka makapakaskas? Anyway, sa mga dagdag niya tong Bareta Mar, dahil man kung anong dagdag pa sanon sa mga pasyente na nako-confine o nagpapakonsulta digdi sa Josefina Belmonte Duran Hospital. Actually, piganap niya to ang Chief Doctor kan na nakaagnyal daw, si Dr. Dominador Concepcion. Aha. Dahil man niya to nabutan, winalata na lang niya to cellphone and very accommodating man ang secretary and maging si Dr. Concepcion Mar okay man pagabot sa siring na mga pag-estimar ki mga concern sa indang hospital o digdi sa Josefina Belmonte Duran Hospital bilang government hospital sa Lindongkang Provincial Government Abimar. And magin so mga pasyente pigapot niya to kung igwanin na additional billing o papatong manungot sa kung halimbawa maluwas naka-confine pagabot sa pagpalawas o discharge na bilang pasyente kung igwa sindanin mga dagdag pang pasanon tabimar negative man Dayman, si ano? negative man parte ni kan sa tuyang follow up kan so mga concern bagang napapabot diyan sa main station sa station tabimar Ibig sabihin, pag malaog ka dyan, libre. Dayman na babayadan. Paraman actually naghanap kita ni Bang Pagit si Dr. nakahali na nga ni nakisabayan kita sa pila Okay. pan sa mga pasyenteng may papaluwas o na iluluwas ng mga kapamilya pasyente na pasyente digdi and hiniling niya to so bill inapot niya to sinda kun ano may binayadan negative man mar kaya gustong sabihin wala man, actually, kung halimbawa ngayon sa mga bulong na dahil man available, iyo ito, kuha ka sa luwas. So gustong sabihin, ang gabos ng serbisyo dyan sa JVDAP, dahil man yung bayad. Dahil man yung pagbabago. So dating prosesyon, PhilHealth, kung na may date kang excess, magtaram ka, tamagibonin remedyo, may ito-charge sa iba. Igong zero billing. May zero billing. Okay. Basta wala man additional na mga karga. So dati man giraray na mga pasistema digdi. Kaya dahil problema na. Dahil na man issue itong so may mga dagdag ngaya o may nagsisingil. Dahil man negative man digdi tabi mar. Dahil no minapot sa to si Dr. Concepcion. Wala man nga ki mga pagbabago na manood sa pagsingil mar. Kung anoan para sa intereses kan mga pasyente gigibuan kung wala talaga ngaya kung halimbawa nag-exist naman sa babayadan ni nagigibuan tapag ngaya ianapan takibang remedyo nanganing dahil sinda magabatan ay very good di kung pa-check up dahil magparadua-dua magpa-check up dahil man pala nabayad wala man dahil man nagsingil dahil napot niya to itong sa mga nasuda nagkaduwa tulo na mga pasyenteng may discharge and nagpasiring duman parte kang proseso maduman ka sa billing section. Yes, siyempre. Oo. Tanganing ma-discharge ka. Naman, and pinahiling sa tuya, ano niya ako may diferensya, may problema ka mo. Waraman nga sir, waraman nga kami binayadan. Ay, very good. Gusto sabihin, tranquilo tabi mar. Roger on that. Okay, ayos. So yan ang sa tuyang partikan sa tuyang pag-validate and pag-follow up tungkol sa siring na issue. Bako man nga ni issue, kundi paglilinaw, digdi sa Josefina Belmonte Duran sa Tuburan, Ligao City. Yan maran mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Salamaton. Lantas tanto. Lipat kita kay Joshua James Vino. Joshua, please come in, Joshua. Yes. Good morning, Tabi, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay sa nagdagtang Bareta
dahil pang problema Sir Mar na maghangos din hararom. Hindi sa tuyang kapalibutan. Katakod kay ning pag-aburido kan bulkan mayon na nasa alert level 3. Nasa good quality condition pa ang condition kan paros. Aha. Initabi Sir Mar sigun kay Regional Director Engineer Socorro Abu ang RD kan Environmental Management Bureau Region 5 and good condition pa Sir Mar ang paros. Nagpoon ang monitoring ninda kan picture gis kan kaining bulan kan Hunyo and so far hirakan Diyos sigun sa iya nasa maray pa man na condition ng paros. Although ikaw baga Sir Marky Saan sinda nag-station nag-monitor? Digdi lang sa Legazpi? O sa palibot kang bulkan? May apat sinda Sir Mar na monitoring system. Okay. Igwa sa Tabaco, igwa sa Legazpi, igwa sa Ginobatan, buda igwa sa Ligaw. Harami yan sa paanan ka na hindi lang sa palibot dapat ko tao di sa may parting daraga sinda nag-monitor ali. Kaya nagpaparadulay. Tama, pero sa may parting Ginobatan mga Sir Markan dati, duman so gari nag-zero visibility baga minsan Ay sige, tapag pasiring duman ang paros, basta iyan abo kung saan ang paros duman nadalagan. Roger. So at least kung dyan marirayan, taday pa man nga, pero dahil magkampante. Roger to that. Yeah. 24/7 ang monitoring ng Dakan-Paros, pero so far good condition pa man. Although igwa ki mga nag-restore ba Sir Mar nagari may napaparang sindang kakaiba o kaya may mga particles, mga abo-abo na naguhurulog na nahiling sa mga down o sa mga auto. Pero so far sigun ki Engineer Abo, based on monitoring, good condition pa ang kalidad kan na paros and tubig sa palibot kaining paanan kan bulkan. Iyo, dapat garo ko yan mag-monitor sinda pag sabi ang buga kang mayon adi. Roger to na ato ng gas. Tayaning maraman kung may binugad dyan na asong halangkaw. Gusto yung finale dito, di at spelling talamang. Ang tiga banggit ka sa bago ni Engineer Abo Sir Mar, dahil pa man talaga totalmente nagpababa digdi sa tuya. So gari mga puro particles baga nasa taas pa, kaya dahil man masyado pang naapektaran pa talaga ang kuhan na paros digdi sa baba na kumbaga mapaparong talaga mamamatikan mga tao. Roger, suspended man sa taas pala. Napipali na arayo nandi alalaga ng gaan. Roger, Alright, sige. Okay, so yun muna tabi Sir Mar, ang mga dagdag tapang informasyon ongoing na press conference digdi sa DENR Bicol. Joshua Pino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga dugang, maski medyo but it's time for me to go. Tendo po ka mo, salamat na maray. Babalik ako mamaya 12 to 12:30 para sa Bareta alas 12 kay banang ko po dyan si Nicole Ann Gloriani. Tendo ka boss, thank you sa bilog na tropa. Salamaton. Mardila, daing iba. Bye-bye. Well, it's all